די פרשה. יעקב האט מלחמה געהאלטן מיט די שר של עשיו, ער איז ארויסגעגאנגען נאך די מלחמה הינקעדיגערהייט, און פאר דעם פירט אויס די פסוק since די מלחמה, since יעקב איז געגאנגען הינקעדיגערהייט, ועל כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, א גזירה לדורות עולם, די שטיקל פלייש גייט מען נישט עסן. אבער לכאורה פארוואס פונקט די מלחמה האט מען געמאכט א זכר לדורות דווקא פון די מלחמה, ס'איז געווען אזויפיל אנדערע אישוס, יעקב האט געהאט אזעלכע שווערע מצבים, ער האט זיך געקריגט מיט עשיו, ער האט זיך געקריגט מיט לבן, פונקט פון דעם האט מען געמאכט א זכר? so רבי שמעון שקאפ שרייבט אז די תקופה גלייך פאר די מלחמה האט אנגעהויבן צו בלאזן די ספרי החיצוניות אין די ישיבות, און די עולם איז געווארן פארכאפט מיט די ביכער, די אמאליגע אינטערנעט, די ביכער, עס איז דא געווען מענטשן פלעגן זאגן איך בין גענוג שטארק, איך האב שוין געלערנט גענוג תורה, איך, ס'וועט מיך נישט שאטן, I could afford it, I could handle it, ס'וועט מיך נישט שאטן, איך בין שוין immune צו דעם. אויף דעם קומט די פרשה אונז צו ווייזן, דער מלאך זאגט, כי שרית מאלהים ומאנשים ותוכל. אמת, דו האסט טאקע געוואנען די מלחמה, אבער עם כל זאת איז ארויסגעגאנגען הינקעדיגייט. דו האסט געוואנען די מלחמה, אבער איז ארויסגעגאנגען הינקעדיגייט. אפילו עס איז צום סוף מצליח זיין, אבער עס נישט ארויסגיין מיטן גאנצע געזונט. האט רבי שמעון שקאפ געזאגט לדעתו דאס איז די סיבה פארוואס די תורה האט געזאגט דער איסור זאל בלייבן לדורות עולם, די גיד הנשה זאל מען קיינמאל נישט עסן, ס'זאל בלייבן דער לימוד פאר זכרון לדורות עולם, די מלחמה פון עשיו דאס הייסט די סטרא אחרא, פארדינט מען גארנישט דורך אריינגיין מלחמה אפילו עס מצליח זיין, די הפסד וועט זיין obvious ניכר און ס'וועט בלייבן אויף אלעמאל. now אמאל קען מען טראכטן, ווייסט דאך, יעדער מיט זיינע נסיונות, מיט די כלים, מיט די כלים שונים, יעדער איינער מיט זיינע נסיונות, אף אני בחלומי, אבער ס'וועט נישט שאטן, איך האב שוין געלערנט גענוג תורה, ס'וועט מיך נישט שטערן, איך בין immune, איך בין שוין גענוג mature, אמאל מיט א ראיה אסורה, עס געווינען די מלחמה, אבער די damage איז דא, די damage קען מען נישט באהאלטן, on that note, די אייבערשטער זאל אונז אלע העלפן, thank you for listening, have a wonderful evening.